iriganwa tugize uno munsi twama turigira uko umwaka uheze. No mu mwaka uheze wa 2022 twari ngaha nyene kuri iki kibanza nyene. Tugashaka gushimira la mairie, la municipalité de Bujumbura yashoboye kuduha iki kibanza n'aka karyo kugira ngo dushobore kubigira. Twari gushobora kubigira ku marozi école publique de Bujumbura ari bikunda cyane gose. Muri rusangi iyo tubonye ihiganwa riheze ata muntu yakomeretse ari umupilote cyangwa umukopilote cyangwa mu spectateur wende gihugu beze bikaduhimbara cyane gose. Ngira hari byo mumaze kumenya byinshi cyane. Turimirije kugira ihiganwa rya championnat d'Afrique zoba ari imboneka rimwe ngaha mu Burundi. Muri Afrika asanzwe hariho ibihugu indwi twaragize amahigwe kugira ngo Federation Internationale ishobore kudutora dushobore kugira iryo higanwa bikazoba neza mu kwezi k'umunani. Ivyo imyiteguro kuri iryo higanwa rya Afrika turigeze kure. Byinshi biramaze gukorwa, ubu hasigaye ngira nk'utuntu duke cyane tutarakora. Ihiganwa ryagenze neza cyane, ihiganwa mu bisanzwe ryerekana ko mu Burundi hari umutekano, abantu barakora bakiteza imbere bakaryoherwa. Nibona twaje gukora ahanini rero twaje kwishikira kugira ngo dushigikire inkino irirari na cyane twerekane ko isura y'igihugu yahindutse, igihugu ari nyabagendwa. Ibi byawe no munsi bibona benshi, bibona abarundi kandi nabo hanze, byerekana neza yuko ibyo tubwirwa n'icubero mukuru w'igihugu biboneka. Turi ku kivi kandi igihugu kiratekanye. Tuba turafasha iterambere ry'igihugu ngaha hanini cyane mu nkino. Dushiramwo uburyo kugira ngo twimenyekanishe, twerekane ibyo dukora, hanyuma noneho ibyo nababwira by'ishusho y'igihugu bisasagare, bone ko n'amabanki ariko arabishigikira n'abandi. Oya boss. Kutafata video urasubira. Waserukiye kuri ikintu nawe yafike bakora mudari. Waserukiye Autopass nawe yafike hapo ya mudari. Waserukiye ishirahamwe Établissement Régional nabo barashaka kwegera abayitora. Ishirahamwe Établissement Régional hariyo n'uwamadufasha yitwa Salim Abdulgani, ariko hari ngaha umubiki mudari wiwe nyene afike hano amudari.
Hari ikindi kintu